Oh. Das is der Schlafsaal, ha? War der Pfosten. Und das waren die Nieren. Ja gut, da drinnen haben se gehaust, gell? Die Nazis. Oh schön. Es is mal wieder Jump and Run angesagt, ha? Schaut zumindest so aus. Da komm ich durch. Tatsächlich. Ja, pass auf, wie duckt er sich? Auf C, natürlich. Okay, bin drinnen. Im Lüftungsschacht. Mal schauen, was mich erwartet. Oh, heißer Dampf. Wahrscheinlich möcht er, dass ich net da reinrenn. Kommt da was? Da kommt was. Auf geht's. Oh. Einmal da und einmal da hinten. Scheiße, was war das? Jetzt hab ich einmal net aufgepasst. Scheißdreck. Das heißt nochmal. Ja, pass auf. Da her. Ja gut, einer zu viel. Jetzt wird's ja richtig kompliziert, ha? Das heißt vielleicht, ich muss direkt durchdüsen. Warte mal. Und weiter geht's. Zeig das. Einfach durchgedüst. Unten bleiben. Ja, was ist denn das da? Ich glaub, wenn ich da reinrenn, bin ich Hackfleisch. Und ab geht's. Alter, was tu ich jetzt? Bin ich da erinnert? Da geht nach oben. Ich glaub, das da drin schaut net so gesund aus. Das heißt, ich geh uff. Hey, jawohl. Und dann machen wir mal den da. Und jetzt haben wir dieses Ding abgeknipst, gell? Was auch immer das sein mag. Ein Generator, ha? Und es geht wieder uffi. Jawohl. Ja, wohin? Da mal. Ja, geh um. Scheißdreck. Komm net um, schön. Der hat sich was, ey. Dieser verblödete Übersoldat. Okay, jetzt halt. Wow. Was für eine Stelle. Ja, was ist denn da los? Wer ballert denn? Was? Der hat sich auf jeden Fall hingelegt. Jetzt werd ich mal da ausdüsen. Und zwar mit dem Schild. Also schaff ich's net. Los, Gott, der Herr. Deckung. Hat schon weggehaut. Und noch einer. Wow. Ein Pfosten. So, mol. Eine Granate war das. Wie viel hemmer da, ha? Jetzt hätt ich eigentlich dieses Ding ach hernemme kenne, gell? Ich Trottel. Wart emol. Ich hau lieber ab. Mir war da noch. So ganz spontan. Aber ich hab se alle umgelegt. Die blöden Säcke, die. Wahrscheinlich muss ich da hinten außi, oder? Da außi. War nix mit dem Alarm. Und jetzt hab ich keine Muni mehr. Scheißdreck. Brauch dringend Muni für den Karabiner, gell? Ja, da komm ich net um. Bin ich da? Wow, was is denn da los? Eine Mordsstimmung. Ich spreng mal die Party. Bitteschön. Jetzt hat mich selber umgehaut. Alter. Ja, nochmal. Mit in die Schnauze. Freunde, jetzt komm ich. Und trifft nix. Ja, darf das wahr sein. Kumpel, geh vierer. Au. Ui. Jetzt hat en hingehaut. Jetzt pass auf. Wahrscheinlich da außi. Und da wieder rein. Ja, sag einmal. Praktisch. Die Herrschaften haben keinen Helm aufgehabt. Da geht es leichter mit dem Kopfschuss, gell? Wow. Was war denn das jetzt? Eine Granate. Alter. Ich hab keine Muni für den Karabiner. Ja, beschiss doch. Wo kommt denn der her? Ich tät mal sagen, ich muss außi, gell? Das heißt nach oben. Bloß nicht nach unten. Ja gut, er hat mich überzeugt. Doch nach unten. Scheiße. Da draußen seh ich schon frische Luft, gell? So, mir fallen die eh nicht um. Oh Gott, ich sollte mal speichern. Weg das. Zur Sicherheit. Und ich muss jetzt irgendwas öffnen. Das Tor da vorne. Alter. Jetzt stört's nicht. Ich bin beschäftigt. Scheiße. Wieder weiter. Scheiße, das war mein Schild. Ich hoffe mal, sie schmeißen keine Granate. Und meine haut mich außer. Das Problem ist, mein MG ist sehr ungenau, gell? Auf die Entfernung. Einfach mal draufhalten. Kein Kopfschuss. Wart emal. Schnell mal einsammeln. Wer stört? Keine Sau mehr. Das heißt, weiter geht's. Hört sich schon, ha? Wart emal. Komm ich schon rein? Jawohl. Und jetzt muss ich in den Kanal, oder wie? Scheiße. Wahrscheinlich. Ja gut. Hilft nix. Einer grad. Das glaubst du selber nix. Und jetzt geht's wieder nach oben. Ja, bin ich blöd, ha? Aber die Pflicht ruft, das heißt, ich muss uff. Alter. Ein sehr beschissenen Tag gehabt.